Саха сиригэр бу күҥҥэ 15 баһаар тахсыбыта бэлиэтиннэ. Уот уопсай иэнэ 563 гектар. Ордук элбэх баһаар Мэҥэ Хаҥалас уонна Уус Алдан улуустарыгар тахсыбыт, мантан 11-э кураанах оту уоттааһын өттөөһүн түмүгэр түөрдэ табах уотуттан күөдьүйдэ. Билиҥҥитэ уот барыытыгар буруйдаахтары быһаараллар. Маныаха ыстараап физическэй сирэйгэ 4 тыһыынчаҕа диэри, тэрилтэлэргэ 500 тыһыынчанан быһыллыбыт. Быйылгы баһаар кэмигэр ойуур уотун сэрэтиигэ, мулларыыга уопсайа 800 көмөлүөн икки өрүттээх үбүлээһинтэн тыырыллыбыт. Быйыл Рослесхоз даҕаны правительство да көмөтүнэн биһи былырыҥҥыттан кырата суох хаччыны ылан олоробут. Гынан баран ол хаччы адьахай тиийбэт. Биһи план противопожарное обустройство диэн былырыын оҥотторбуппут. Бурятский филиал Рослесзащита. Ол докумеммүтүнэн биһи кыра ойуур баһаара баар буоллаҕына биһиэхэ кыччаабыта 2,5 миллиарда кой наада диэн этэн олоробут. Биһиэхэ билиҥҥи турукка баһаары умулларарга уонна мониторингынарга сүүсчэкэ эрэ мөлүйүөн хаччылаахпыт. Оҕ онно хаччыбыт. Ол аата биһи быһайын аҥаарыттан уже кредиторка киириэхпит хэп диэн туохтаан олоробут. Онно уже бу аҕыйах күнүнэн биһи Рослесхозтан уже хаччы көрдөөн олоробут.